Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan aligaya, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, uray no naladawan manang, kayat ko kumapay ay abrasa tinabara akablaaw ko kadagiti amin nga ina ti pagtaengan. Happy Mother's Day kada kayo amin. Ilingad naklata ko man itinagan aligaya Manang Emmy. Pasensya ka no jakon inlanad ti address ko. Tay ti panagkunak, uray no saanan ama ilanad ti address, tinapatag kat ti adal ama adaw iti inak isalaysay. Sumagmamano ng pakasaritaan ama ipanggap kadagiti naalilaw tinangagak, ana itampok diti programa yo. Kataklonak manang, may saakmat kadagiti naalilaw dagiti oportunista at tao. Kayat ko nga ibinglay daytoy tapno saanan ang maulit tinapasama kanyak. Kastamoten, akayat ko nga isagot daytoy apakasaritaan, iti daydi inak, anabaybayak, gapo iti panamatik, iti kilo apamati. Ay na, makabannog matag malmalong nga agrikrikos nga gatgatang iti bote. Landaw ka na niya pa di ta mabalin nga ilakaw bakit? Anya nga rod nga ilakay, masapol nga aganos ta para kadagiti anak ta, nang runa ni ligaya.
Nasaot nga agadal ti inauna nga anak ta. Isa arumbang laang nga ipaay ta ti amin na kabailanta. Nako namon minyang. Sapay dandanin ang turpos ni Ligaya. Pudno ta ko namdol po. Kahit si Kangay, kumusta tinagmalam at trabahom ka sa street sweeper? Ay kaskan ka, nabanugak mo't nang runak at may bababad akiti darang ti init. Nagtudaw, matuduanak maglakay. Masapol nga ron apapigsaan ti resistensya. Bakit? Di mo itulok nga agsakit ka. Ay talaga saan Naimbag ko man noowan dagiti anak tamang namnama kadata. Naku nabaon. Alaman nga ron tama panak agderam aus. Sige nga rodon Dolpo, tagidantan amang rabi Saan abali dagiti anak ta tanalpasdan anangan. Analpay ti abagam asimang part Ligaya. Maupupayak ngamin tatang. Apay? Anya ko matipa ka upayam ngay. Kasanumat ngamin tatang. Uray nakatupusa ko ni ti kolehiyo. Marigata naklatang agsapol iti trabaho. Anak, talaga akasta. Anos kan pa nagpursigi ti masapol. Sana rumba nga mapukawan ka iti namnama? Tatang. Iti panawon ita, masapul ti kirad ti pakinakam, ken natib kar apamate, amakastrak kamot lang iti trabaho anak. Saan narumbang amaupay ka, wano maawanan ka iti namnama? Sige tatang, laglagi pagkakanayon day tabalakad yo. Panunutam laengan dagiti rigat mo anagadal. Nakaturpos ka iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Aramidam kumaday ta nga inspirasyon mo iti panagsapol mo iti trabaho. Ada na awat ko apaka mo ading. Masapol ang makisinara kak iti taoan ng kontak kanyak. Sino manang? May sa politiko dito'y matlaang lugar tayo. Ha? Ikararag mo ang mapagasatan ako maading ko. Tano mapasamak day ta, makastra kaklakit din iti trabaho. Sige manang, agpray-ak. Wanading, kat ikarikan ka, guminawan ti panagbiag tayo noon danton trabaho. Kiyat ko dayta manang. Sa anak to lang ang makatulong kadananang kantatang. Syakto pa yan ti makaamo amang paadal kan ka. Agpay sumanang? Wan ading ko, iso asapay lako mata mapagasata nakiti pag nakita. Iti kasta, maadaanak matan iti trabaho, kat matulungan kayo na pamilya. Kasta, adan trabaho anak ko. Wananang, naawat ka sekretarya ti congressman dito lugar tayo. Ay nagsayaan ngay no kasta anak ko. Talaga nanang, iso asigurado ang makatulong akton kada kayo. Ay, mabitla ang anak. Adala kayat ko alawagan. Anya day tananang?
Di mo't agdinamag a makakanigid ti congressman dito'y lugar tayo. Nanang, Husto akade, ligaya. wan nanang, kastangag paiso. Ay di pa ikit din mairaman kanton iti anyaman nga aktibidad da. Wan nanang, ngamawan anyaman na kanyak. Ti importante kat adan trabaho. Agsweldo akon, kat makatulong akon kada kayo. Anak, sigurado ka kadi iti da itaasin rek mo. Apay kumasaan nanang? Di kay kadi maragsakan ta adan trabaho? Maragsakan anak, ngamamangan no maisagmak ka dita. Iso akasayaatan og sapul kalaangan iti sabali a pagpaayam. Panagkunak ngamin ket awan tinasaya at apagbanagam dita. Maisagmak kalaang. Anya kayong nanang. Apay nga pagsapulan dakit iti sabali at trabaho. Kakaiso na nakastra ka kun. Pagikatan dakit din. Saan ko mangagbalin anang udel ti panunod yun, nanang? Saan kayo basta mamatilatan ka dagiti madamdamag yo may papan ka ni congressman? Basta, agpaayak ka sekretaryana tapno addan pagsweldo ak. Jak ilibak, akinasuron ko ti kasjay asingasing ti inak manang Emmy. Malaksid ngamin ang magagaran akon nga agtrabaho, tapno makatulong ak kadakwada. Rimming baw iti panunot ko ti kinaawan adal ti inak. Iso nga inyalang-alang ko ti balakad na kanyak, nga uray pa'y amok apudno ti bagbagana, maipapan iti pagpaayak a politiko. No pay kasta, saan nga agsarsardeng ni nanang amang balbalakad, kan mangal alukoy kanyak, asa anak nga agpa-impluensya iti amok, kan kadagiti kakadwana, kat agsapulaklaangan iti sabali apanggedak. Di man ti bagayo kanyak, nanang? Ay, pampanunutak laang ti posible a pagbanagam anak ko. Siyak ti madandanagan para ken ka. Anya ko mati amuyo nga, kat saan kayong mata nakaadal? Ligaya. Oh, saan kat din ngagpaiso ti imbagak? Saan kayo ang nakaadal? Iso nga anya ko mangay ti amuyo, maipapan ka dagiti mapaspasamak iti komunidad? Una yun ti kasta pa nagsasaum anak ko. Awan mo ti dakas iti ibagbagakot. Kas iti nakunakon, jakla kayat ama isang makka. Sikalaang mo ti pampanunutakot. Tiket di bagayo, nanang. Adda kunkuneng yo, iso kasta ti bagbagayo. Ha? Takasano? Kas iti na ibagakon, saan kayo ang nakaadal? Iso adi kay makapagpanunot iti nawada. Sana kasta patpatsyan nyo latantian yaman amang mangagyo, nga uray agdadata mo't abalikog. Agpanunot kayo man, nanang? Nay kat gaya mantikas ta nga imbagakan kaniligaya nga anak tamin niyang. Dolpo. Di na langatan na panunot ang madanagan kalaang para kan kuana.
ati karadkad na ti alikakam. Wan nga road, iso pa nagkunak. Linamutan ti balikog a sistema ti panunot ni Ligaya nga anak ta. Gapo iti panagtrabaho na ka ni Congressman. Ay, menyang. Ngam sa anak a mauma amang balbalakad kan mang bagbagakan ni Ligaya. Masapul a mabawing ti panunot na sakbay a maisagmak. Anay ko. Ne, apa yan menyang? Anat mapaspasamak kan ka. Ay, agsana ang mananti tiyan ko, Dulpo. Anya? Sa balin ti mariknak, kan saanan anormal ti panagiblang ko. Ha? Anya nga mintikinan mo aya? Awan mo mo ka mabalin anay kontrakinan ko. Basta sumagmamanon nga aldawan adlaw ko, asaan anormal ti panagiblang ko, Dulpo. Anya ti bagayo tatang? Apay kayat da kakasarita? Ligaya, anak. Kaya't ko la kumaalawagan kan ka nga awan ti dakes nga intensyon ni nanang mau. Iti pa nang balpalakad kan panangal... Ay natatang, no maipapan iti day taabanag, pangaasiyo kumata sardengan da kon aser-sermonan. Di kay kat maragsakan latakuman. Tagsusweldoak, kat matultulungan kayo kadagiti mabusbus diti balay. Kadagiti pagkasapulan tayo, nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Anak, pagyamanan mi dayta. Ngam tila ang punto na... Makapauma kayon. Sa-isaya at langan o pumanawa kundi ti balay. Anya, isa din nung ay ti papanam, anak. Makamuditan, basta na uma akon adumdum ng kadagiti sermon nyo maipapan iti amok, iti pagtrab-trabahwak. Kunamlan asino kayo akalaingan? Ligaya. Iso atap no agulimak matan ti panunot ko, manipod iti makarengreng apa magbagayo kanyak, pumanawak laangan dito'y balay. Amom, gusto lang tinaramid mo alimasin ka niti pagnaidan, Ligaya. Rodel. Saan namin narumbang nga kumbinsirin da kadagiti dadakkel mo nga agikat kay ti trabahom ka sekretarya ni Congressman. Kang runaan na, bidot ti panangal allokoy daken ka asumina ka iti grupo mi nga idadauluan ni Congressman. Dayta nga rodkat, di dala tagyaman latakuman, ta makatultulong nga kadakwada. Dagiti kas iti dadakkel mo ti may sa kadagiti lapad iti ilablaban tayo. Lapad iti amin na plano ni Congressman. Rodel. Laglagi pa makanayon. At ikang runaan nga ideolohiya ti grupo tayo. Katipan nakasalwad dagiti babae akasken ka. Kastamutan ti panang tubngar ka dagiti kilo paganurutan ti gobyerno. Nga rod saan tumot namin na makaawat dagiti dadakkel ko. Nang runa ni nanang, takasano, saan damot kami na nakaadal? Dahita tirigat na itan. Saan daan nakaadal? Iso ang nalakadalang amamatpati kadagiti kilo apaganurutan ti gobyerno. Iso kasi tinakunakon, Ligaya. Husto lang ti pangadeng mo asimilan iti pagnaidan. Tapno saan da kan nga impluensyaan dagiti dadakkel mo amamatpati iti saan nga umno a sistema dagiti agturay. Alakit din, Ligaya. Agsagana kan. Madamdama lang, mangisayang kat tayo manin iti rally. Tapno mayabkas tayo ti panirigan tayo kontra iti kilo apan ang imaton dagiti adda iti takam.
Aminado ak alinamutan ti sistema ti grupo akim mapengak ti panunot ko, Manang Emmy. Iti ababasarita na brainwash akon. Amin anawaya nga oras ko ket imbukbuk ko iti pannakikaykaysa kadagiti isay-sayang katmi a protesta wenno rally. Jak pa'y malagipan ti sumarungkar iti balay mi. Tapno kumusta ako mati pamilyak. Wenno uray ituludakla ko maida iti abastuda. Mano a Mother's Day, Father's Day, ken na duma-duma pa'y nga okasyon tinaglabas, ajak sinarungkaran ti pamilyak, gaputa tilatan ibilin, wenno ibaga ti grupo akim mapengak ti patpatsyek. Di manon ti sumagmamano atawan a pinapasak ti pamilyak, Manang. Naitanam pa yan idi ti panunot ko a masapul aguraek ti gobyerno. Saan la aday tamanang? Insaksik da pa iti isip ko a masapul aguraek dagiti dadakkel ko. Gapu kano tamamatpati da kadagiti paganurotan ti gobyerno a kontra iti amin nga ilablaban mi akarbengan ti tunggal maysa. Aging gaadimteng ti maysa nga aldaw. Masapul anasimpa kanayon dahi tilamisaan diti opisina ni Congressman. Tapno na pintas akitaan no adadumtang asa nga ili. Sapay nagaduti sa nga ili ni Congressman no daduma. Agsasaruno ti umay makipatpatangken kuana. Iso aka sekretaryana. Responsibilidad ko pagtali na edan anadalos ken nasimpa ti lamisaan na tapno saan nakababain. Ada kagayam dito'y opisina, Ligaya. Wan sir. Isimsimpak to'y lamisa. Ay! Sir! Apoy pinisalyo mo itong tipatong. Sir! Apoy aray naman siya ti barukong ko. Di ka nagkadkad. Kursunada ka, Kita kayo! Ayop! Bastos sa congressman! Agasam tinaramid na! Rinamas na kitin ti patong ko! Kasama tan ti barukong ko! Ayop talaga! Apayan ako na mabastos ni Congressman. Anya tinaramid na kan kaya? Agasam, tarinamas na ti patong kan barukong ko. Itay na danon nak nga agdaldalos iti lamisaan iti opisina na. Si Kamat Ligaya. Gagangay lang dayta. Anya ti kunam, Rodel? Kunak, gagangay lang dayta. Si Kamat. Di kalata pinagustuhan ko man ni Congressman. Anya? Nag-aasat ka nga rutan na kurso na daan na ka ni Congressman. Iso ngayon doon sumarno, di ka nagkadkad. Pagustuam latan ni Tanyaman na kayat na ni Congressman. Ta sigurado, saan ka nagbabawi? Mala, panawan ka pa dito ya. Tado pa'y taramidak. Sige. Diyos ko, aapayakas niya mo itong tibagbagan ni Rodel. Agasam, tasaan ka no arumbang anagkadkadak iti inaramid kanyak ni Congressman. Diyos ko, gustong samot ti patigmaan kanyak ididag iti dadakkel ko. Nangruna ni Nanang. Talagang sa nagbidutak iti paragtrabaho kiti ayo pa Congressman. Ngagdinamag ama kakanigid.
pud nagikatak ka sekretarya ni Congressman idi binastos nak. Di ako nakastrak iti sa bali at trabaho. Naibusan ti urnong ko a pinagbaybayad ko iti abang ko. Kastamot ng dagiti daduma paya paggastusak. Kasano aklaangan ita. Anya nga tatirumbang aramidag, Diyos ko. Uwan nga paiso. Ti pamilya ka pinanawak. Dananang kantatang. Kastamot ng tikabsat ko. Kumusta da nga tan? Maawat dakpay nga tano bilang tagsubliak kadakwada. Makamuditan, agawid ako ni Jabalay. Nakababain man kadagiti dadakkel ko. Nangruna ka ni nanang. Tadyak ingkan kano idi ti balakad na. Awanan ti maramidak. Agsubli akon kadakwada. Tadyak ako namunoan niya ti aramidak. Agyamanak, tanagawid ka matlangan, anak ko. Diyos ko nanang, apay ang nagkutong kayo matan. Anyat na pasamak ka na kayo. Ligaya, anak. Sakpay apimanaw ka iti poder me. Marikrik na ni nanang mo dagiti sintomas ti sakit na colon cancer. Anya, colon cancer. Day tataag pa iso, Ligaya. Kimaro ti sakit ti inam, idiawan ka ni ti poder me. Saan mi anay bagbagakan kan ata di kamatan si Marungkar Apolaus. Diyos ko. Agabay, saan yan anapatag, di may papan kanyak, Ligaya anak. Dinapatag ita, nagsublikan, nagawid kan, katagdadan natin yun. Pangasim, tadi na kami kuman pampanawan, Ligaya. Sana nanang, hindi ako na madayo kasi tinaramit ko. Pagkawanindag tanalilawag. Pagkawanindag ko ma. Insang sangit ko, tinagkid daw iti pamakawan kadagiti dadakkel ko, iti daydi akan ito manang Emmy. Nang runa iti inak. Napalalo ti asik kan kuana. Gapo tanasang petak a napalalon ti kutong na, gan madlaw a nakapsutan. Kayat kuman nga ipakaamo kadakwada tinapagteng ko, iti ima ti awanan bain a politiko a nagpaayak, Diyako na aramid manang, gaputa jak kayat amadagdagan pay ti dagsen ti barukong da, gapu iti sasaaden ni nanang ko. Sumagmamanulaang alawas, kalpasan ti panagsublik iti sidong ti pamilyak, pimusay ni nanang. Kat uray no ulit-ulit kapagbabawyan ti jak panamati kadagiti balakad na idi kanyak, awanan ti Serbina manang Emmy. Ingka gumaak nga rod ti nangabarwanan.
kat babaan iti tulong tinamarswa ken ti gobyerno ana minsan aginurak gapu iti pannakaalilaw ko, napasayaat ko ti panagbiag ko. Mangisursuro ak itan iti para publiko a pagadalan manang. Kat syakon ti makakaammo iti pagbiagan mi, karamanen ti panagadal ti kabsat ko. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, ligaya. Ligaya pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. No daduma, pagarupan tayo nga amo tayon ti amin. Wenno nalalaing tayon ngam iti asino man. Ngam biddot day ta pamati. Tauray pa'y makunaan nagturpos tayo. Ad-adulat ta nga amang ti ammo. Wenno kababalin dagiti natataengan. Nang runa dagiti dadakkel tayo. Saan matkat amaksayan ti kinasirib, wenno anyaman akababalin tayo, no dumngag tayo iti pamagbaga, dagiti adda iti aglawlaw tayo, nga ammo tayo mat anamuli iti kapadasan, ken nabatak iti panubok ti biag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailinget iti nagan a Lorena at taga Ifugao. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Lorena. Iti agdama kat addan tinapintas a trabaho, apagtataudan ti pagbibiyagan mi kadagiti dadakkel ko. Nagbalinan a routine ko ti agdengeg kadagiti upload yo, sipud na duktalak dayto YouTube channel yo. Sumagmamano kadagiti padas ana itampok ditoy, ti ad-adda ana kaengganyo kanyak, tapno ipadramak met ti padas ko. Idi agtutubo ak manang, aklunek anarasokak. Iso nga iti edad ko asa nga 16, nagpasngaya kon. Isu na laeng tadinak intakder ti kaayan ayat ko, ana kasikog kanyak. Mamatiak nga ado ti napapateg ken nabalitukan nga adal a mapidot iti pakasaritaak manang. Iso asapay lakuma, tamapili met a maipatangatang ditoy programa yo. Lorena anak, apay asangit-asangit na po ka. Tsak man na mo, tatang. Ang mga numabisinan, pasuswam at kaasimot asangit-asangit. Tatang. Alaan anak, mabisin lakit ni daytan. Sige, tatang. Makita kung naktumot kan ka mabisinan ni so asangit-asangit. Pasensya kayon, tatang. Tadjakmot nga minamo mabisinan, iso asangit-asangit. Maawatan ka anak ko, takasan daw. Nagubing kamot nga min anak balin nga ina. Kapilitan pa ina nagsardeng ka nga agadal gaputadan anak mo. Tatang. Narigat ti sitwasyon mo, Lorena. Isa masapol nga agbalin ka anatibker anak. Di ka agda nagtaadda kami akanayon dito'y kaninanang mo amang tarabay kan ka. Agyaman tatang. Katsapay lakuma, tama pakawandak ka po iti kastoy ang nagbanagak. Pakawanandak kuma, tatang.
Nagunaganday taasan na ay mo lakay. Pampanunotak nga minti kasasad ti anak ta. Nakakaasi ni Lorena. Lakay. Ubing unay anaadaan ni ti responsibilidad. 16 na lang. Hanyang ay nga rod, kat pinanawan mo ti awanan bain anak kasi kung kenkwana. No intakder na kumati anak ta, oray kaskasano, ada katulungan ni Lorena. Ngam saan mo, tapinanawan na apaman anaamuan na masikog ti anak ta. Ay, na yan. Day takot nga mintibo nga ti kinarasok na kitag tutubo ita. Kat ti kaasay, dagit ni babae akas ita anak ta, tayo suda at talaga ti dihadaw. Lakay. Heso asaan arumbang abaybay anta ni Lorena, bakit? Data ti rumbang amang tarabay kenkwana, tadata ti dadakkel na. Wala, saan arumbang abaybay anta ti anak ta? Igiya ken tulungan talatta, nga uray pa'y nagbalinan amay sa nga ina, iti naganus unay nga edad na. Nakaragraksak ni nanang amangay aywan iti anak ko, tatang. Wan nga raw, anak. Kanuray siyak. Maragsak anak mo't una iti apukok ta makaparayaw. Tatang, itataduan ti tawan ti anak ko. Masapol amang gadak matan. Ay, Lorena, anak. Saan arumbang nga ipabaklay ko kada kayo ti responsibilidad? Arumbang asyak ti mga ramid. Manipod na karamid ak iti bidot. Awan apulos tinangag ko kada kayo kaninanang, tatang. Isong ay ti day ti agundaway. Masapol nga agtignayak matan para iti masakbayan mi nga agina. Anya ti kayat mo asawan, Lorena? Palubusan dak ko mga umadayo tamang gadak, tatang. Anya? Kas iti nakunakon, 20 taon ti anak ko. Isong ay pakaasik ko makada kayo ano mabalin. Ibatik pa'y kada kayo ti anak ko tapno makataggadak. Diyak ngamin kaya't ada kayo ti marigrigatan para kada kami, tatang. Lorena, anak. Pangaasiyo, tatang. Maawatan dak ko, ma. Narnakanan ti apo ko talakay. Nakain-inosente akit kitaan ti langana, kabayatan ti panaturog na. Ay, naimbaglakit din ata nairuam ka da sa ti apo ko ta. Iso asa na may kaway ti kaadla ti inana iti adayaw. Ay, kumusta nga tamot ni Lorena ijay Makati, lakay? Panagkunakit na sayat mo ti kasasaad na ijay. Takas iti na pagsasaritaan tayo sakbay nga madayaw. No saan anasaya ti pan nakigasang-gasat na ijay. Kasayaatan lang na agsublimot lang diti lugar tayaw. Sa bagay, ay makunakmot kit di ahusto ti na ibagam. Tanaragsak mo't idi imawag kada taapaman ang nakagteng ijay. Pudno day tabakad. Katsapay la kumata na baligi ti panagtrabaho na iti adayaw para iti narimat ang masakbayan da nga agina.
18 ti tawen ko, idi madayuak kadagiti dadakkel ko. Kastamoten iti anak ko, manang Emmy. Nakastra ka kas contractual employee iti may sa kumpanya ti telepono iti Makati City, no sa dino minimum ti sweldo. Masansan amala daw apasweldoan da kami iti pagpapaayak. Iso akas tauna iti panagimpad ko. Nang runakat kagudwa iti masusweldo, ti ipatpatulod ko kadagiti dadakkel ko iti lugar mi. Tapno masuportarak ida, nang runa ti pagkasapulan ti anak ko, a pinanawak kadakwada. Iti maysa nga aldaw, kinasaritanak ti maysa kadagiti katrabahwak. Amo ka saan ka kontento iti masusweldo mo iti pagpapayan tayo, Lorena? Ha? Dino? Sana may limod kan ka nga dati binukol mi nga onyon. Nga iso timang tubtub nga iti binto tapagan nurutan dagiti kapitalista mang matmaton iti pagpapaayan tayo. Apay nga minanas kan atob nga rin nyo dagiti paganurutan iti pagpapaayan tayo. Tapno ipaay dati rumba nga para kada tayo Tapno saan da tayo sa oran. Kat magunod tayo ti may parbeng para kada tayo ababasit ng empleyado. Dino? Kasayatan no kumapang kan ito yun may. Anya? Saan agaputa contractual employee tayo lang. Kat saan na may paitirumbang para kada tayo, Lorena. Damagak man din ka. Apeng agtrabaho ka. Tapno makatagadak. Tapno may paay ko ti pagkasapulan ti pamilyak. Nang runa ti anak ko a pinanawak kadakwada. Tagaano ka Ije ifugaw. Oh, makitam. Nagadayo ti lugar yo. Imay ka dito amanggad para iti pamilyam. Para iti anak mo. Kalpasan na, saan ama ipaay ti rumbang para kin ka? Ha? Mamate ka makitkita mo ti bidot apagan nurutan dagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo. Isa panunuto man na imbag ti jayak kin ka, Lorena. Kumapeng kalangan iti onyon mi, tasangsang kamay sa tayo amang ilaban iti karmangan tayo. Panunutom kuma na imbag ti jayak kan ka ha. Sige, panawan ka pa At damot ket di kinapudno ti imbaga kanyak ni Dino. Tano panunutan ana imbag. Malaksid a nagbabala nga rudon ti pasweldo da kada kami. Kanayon kami pa'y amaladaw magsweldo. Nalawag agun-gun dawayan da kami ababasit nga empleyado. Iso nga adda punto ni Dino kadagiti imbaga na kanya. Agyaman ak na nakaamiris kamatlangan, Lorena. Napanunot ko ngamin, akos do amin dagiti imbagam kanyak Dino. Kapaliiwan mo. Malaksid a nababati sweldo tayo. Kanayon tayo pa'y amaladaw magsweldo. Kakaasi tayo namang bumbunak iti budget tayo. Talagamat. Iso nga iti onyon tayo. Saan ang mabali na kanayon na maladaw ti panagsweldo tayo? Anya ti kayat masawan. Tunggal maladaw na agpasweldo. Di pagpapayan tayo akumpanya ti kahit kasawan. Mangisayang kat tayo ti protesta. Agrali tayo. Anya? Kasta taramidan tayo tapno manggag dati timog tayo. Saan ka di kakadwa? Rumbang lang agrali tayo tunggal maladaw ng agpasweldo ti pagpapayan tayo. Rumbang lang. Ipkas tayo tirik na tayo Manitikas na kararamidan ta. Huwag ka kadwa. Katatad na bumilag to onyon tayo. Taumatado tayo. Sana mabalin na mapanuinuyan ti biddo tapagan nurutan dagiti awanan bain na kapitalista. Da tayo ababasit at trabahador ti rumbang nga masurot. Tada tayo tinakakaasing agtrabaho. Nasken nga ipaayda ti rumbang para kada tayo.
masansanan ti panagrali tayo dino. Gaputa ka na yun mo tinalabsingan dagiti kapitalista ti karbangan tayo ababasti ta trabador. Saan laday ta? Masansan pa maladaw ti panagsweldo tayo. Wan nga ron. Laglagi pam ti kanayon nga bagbagakin ka Lorena. Saan narumba nga paipayat tayo latan kadagiti kapitalista. Pagrigrigatan tayo tikid-kidawon tayo kadakwada. Sa rumbang lang ngay paida. Dino. Mamati ka maawatam ti amin ngay bagbakan ka Lorena. Wan dino. Saan da kakadwa agprotesta? No kontento ak iti maaawat ko manipod iti pagpapaayan tayo. Gusto ka? Rumbang lang agprotesta tayo. Tapno ipaay dati maiparbeng para kada tayo. Pasensya kayo pa laeng, no jak makaipatulod itaabulan na. Saan kami pa'y ngamin ang nagsweldo? Paawatan da ka anak ko. Agamunay mo tunday ta pagpapayam. Apay akas ta ti aramid da ka da kayaw. Day tangarod ket. Ngam di kayag da nagtatang. Ar-aramidon mi ti rumbeng. Tapno magunod mi mutlaeng kadagiti kakadwak ti rumbeng apara kada kami. Anya ti kahit wasawan, Lorena. Narigat nga ilawlawag no iti cellphone lang ti pagsaritaan tayo tatang. Basta, agan anos kayo pa'y kuma. Sana bale, tagi paw itak adagos, apaman ang makasweldo kami. Sige, Lorena. Basta agan anad kakanayon di tawan. Uwan tatang, didak pagdanagan. Sige nga rudan, tadapay aramidak tatang. Bye. Mamati ak maawatan dakda tatang no sa anak pay lang agipawit. Masapol mi ti kanayunan apondo iti unyon mi. Iso nga itad ko pay lang ti sweldo kas iti napagnunumwan mi nga agkakadwa. Agrobuata kon. Makisinara ka kadagiti kakadwak iti unyon. Ta itad ko ti sweldo kas kanayunan apondo mi. Kuna ni Dino nga dayam amuna kada kami ang makatulong iti unyon mi. Iso nga agrubwata kon. Dino, asino ti grupo akadwa tayo ita? Apay nga daigam da. Lorena, isuda ti pudpud na mga isaksakit kadagiti kas kada tayo. Anya? Isuda ti kang runa na mga ilablaban iti karbangan dagiti kas kada tayo ababasit nga empleyado. Apay asaan lang ati manggura kadagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo ti surusuro da. Apay akayat na aguraan tayo ultimo ti gobyerno. Gapot ati gobyerno ti puun ti amin na kinarigat ang mapaspasaran tayo, Lorena. Anya? Day tatagbayso. Tati gobyerno, patpatarayin mo't lang dagiti kapitalista mang parparigat kada tayo. Isa arumbang lalabanan tayo ultimo ti gobyerno. Tapno magunod tayo ti rumbang apara kada tayo. Masapo lang mailaban tayo ti karbangan tayo. Namin pinsan apan nakikapeng ko iti unyon iti pagpapaayak. Namin pinsan ang nagbaliw ti panirigak iti biyag manang Emmy.
No sigud ang makailaslasin nak iti para iti masakbayan mi iti anak ko. Kan makaipaw-paw itak iti paggastos dagiti dadakkel ko iti lugar mi. Naputed anamin pinsan. Gaputa kadawyanan nga ar-aramaten mi iti grupo mi ti matmat gadak. Kas iti nailanad ko iti surat ko manang. Makisinsinnarak kami pa yan iti may sa grupo amang isursuro kada kami alumaban iti gobyerno. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan nga umadado ti maeng-engganyo mi nga agbalin ang miyembro ti union mi. Masansan meten ti panagrali mi, agingga ang apektaran ti operasyon ti kumpanya a pagpapaayan mi, ket nagsera manang Emmy. Kasano dayto yan, Dino? Nagsaramot ti kumpanya pagpapaayan tayo. Lorena. Kasano tayo pa itan? Awanan ti pagsweldon tayo. Katanya pa ngay. Di kanya-kanya tayo na, Lorena. Ha? Kinapod na una. Ultimo shock. Diyak mata mo na niya ti rombong aramida kita. Awan mo tan ti panggadak. Gapoy ti panagsaran ti pagpapaayan tayo a kumpanya. Dino. Sige, panawan kan, Lorena. Ado pa'y tinaskan nga aramidag. Jakmat lang makasapulan iti sabali a pagtrabahawak. Kasano itan? Sapay na ibuson tinabat-bati a kwartak. Jak pa yan nakaipaw-paw it kada tatang. Anya ti aramida kitan. Ha? Ni tatang ti umawawag. Apay nga ta. Hello? Tatang? Lorena, anak. Pang-aasim na agawid ka kuma. Ha? Apay tatang? Di anak mo, ag nangabe. Anya? Apay tatang? Anya tinapasamakan ko na? Nakaptan iti na pagkadasakit. Masapul ti kwarta abus-busan iti ospital, anak. Mga niya ti mapasamak iti apo ko meno saan na may ospital. Diyos ko! Mangiremedyo ak tatang. Agawid ak kadagos. Urayan dak. Anak ko, may pinanawan na kami matan. Lorena, anak. Inaramid mi kaninanang mo ti amin. Awan mo't kami tinapasamak. Nagkurang ti kwarta abos-busan na dya ospital. Impagarok mi no gagangay lagurigor ti kimpat kan kuana. Hanggang saan mo't gayam. Tana typhoid mo't gayam ti anak mo. Hanggang nada ko makwarta madadaan na nabusbos. Amang ano na ispalpay ti apokok. Hanggang yan tawan mo't kwarta tayo anak. Basol ko na ito'y tatang. Basol ko. No inarnang ko kumati kwarta ka nagtrap-trabaho iti sa bali a lugar. Anda ko manaramat iti panagkasapulan tayo. Namasaan na nagpaalilawag mat ngamin. Lorena, anak. Nabasol ko na ito'y tatang. Basol ko na apoy anatay ti anak ko. Ngawan man la tinaramidak. Basol ko.
Lorena, anak, kaya't nakamakasarita ni Kapitan. Apay ka no, tatang. Panggup nakatulungan tapno makaadal ka manan. Kahit malipatam tinasaam anapasamak. Tatang. Kuyugan nakakano nga umasidag iti Commission on Higher Education wano CHED tapno maipaayan kay ti scholarship. Iti kasta makaadal ka matlaang. Maikariak pa'y nga tatang. Saan pa'y nga taanala daw ti amin? Apay kumangay asaan ka maikari anak ko. Maikari ka. Sana bali tatulungan na ka ni Kapitan. Tatang. Di mo kumapalabsan dahi ti agundaway, Lorena. Manmanoasumangbay ti kastoy nga oportunidad. Gundawayam, tabarang makatulong ka tapno malipatam tinasaam anapasamak. Na anak, napintasan ti trabaho may ti gobyerno kas may sa certified public accountant. Tatang. Kalpasan ti ado apan nobok. Dimtang matlaang ti napintas agasat mo anak ko. Pudno ti ko na ti amam anak ko. Kamaudyanan na napintasan ti biyag mo. Nagbaligi ka ni iti biyag. Pudno ang nagbaligi ak nanang, tatang. Ngam saan na mailibak tila dingit akup kupikupak iti barukong ko. Gapo iti napasamak iti daydi anak ko. Lorena, anak. Anak ko. Ay. Itala maamiris ko ang naalilawak gayam, nanang, tatang. Nagpailuyo sa kadagiti tattao amang gurgura kan mang tubtub ngar iti gobyerno. Iso nagbanag iti awan dagiti nagrigrigatak. Idi madayuak iti dannayo iti daydi anak ko. Tapno manggad. Nagpaalilawak kadakwada. Tinubngar kan ginurak ti gobyerno. Ngam idi nagtinag ti kwenta. Gobyerno matla ang tinakatulong kanyak. Iso naragpat ko ti ayan ko ita. Nagbidutak, tatang. Ay. Nanang, naalilawak. Manang Emmy, nagbidutak, nagpaalilawak kadagiti tattao nga impagarup ko no makatulong kanyak.
ngam isuda gayam ti puon ti pakaisagmakak. No mapampanunot ko ti panakaalilaw ko idi agkabanwagak. Jak malapdan ti panagarubos ti luwak, nang runa no maipalagipan kanyak ti nagbanagan day di anak ko. No sa anak ko nagpaalilaw kadakwada, no jak ko maindunar iti kimapangak a grupo dagiti natgadak idi, adda ko mabinusbus ko idi nagkasapulan day di anak ko. Kat nalabit nga aging gaita, adda ko mapayla iti den nami kadatatang. Ngam uray pa'y nga tagluaak iti dara, saanan ang maisubli tinapalabas, saanan ang mabaliwan tinalpasan ang napasamak, ano tingitingan ang naimbag kat aramid dagiti oportunista at tao, amang daddadaal kadagiti agkakapintas a programa ti gobyerno para kadagiti umili. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Lorena. Pagayam a Lorena, anyan tinapasamakan ka. Husto ti kunam nga inalilaw da ka dagiti oportunista. Dagiti mangibagbaga nga da napintas nga ideolohiya nga ilablaban da. Ngam ti kinapudno na, kat para laeng iti bukod da pagsayaatan ti al-almananda. Nasakit la panunutan, ana isakripisyo pa iti biyag ti anak mo, sakbay anak ka-Ameris ka. Husto matla ang ti kunam, asaanan ang maisubli tinalpasan ang napasamak. Kat agserbi a pagadalan daytoy pakasaritaam, tapno mawaknitan ti panunot, dagiti nalaka a maalilaw, iti nasamit a pannarita, dagiti oportunista. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Alinet, manipod iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan Alinet at tubo ti Benguet. Pudpud no anagan kan lugar ko ti inlanad ko manang. Kat kidawak asaan yun asukatan, taawan mo ti rumbang nga ilimad kan pagbutngak, ta isapatak iti batog ko alangit, pudno ti amin amang nga ganyo nga isalaysay ko. Ngamsakbay arugyak ti agsalaysay manang, ipalubos mo man akablaawak dagiti kakabsat ko, adalili kan Ruben nga adda ijay Canada. Padak ida ana esem nga agdengeg iti drama manang Emmy. Numabalin manang, iranayo kumamet nga ipatangatang tuy padas ko, iti petsa akid daw ko. Gaputa malaksid iti pannakawayawaya ti pagilyan a Pilipinas, kadagiti nang sakop kadatayo, idi panawan dagiti Kastila, at dapay napateg abanag asel celebrarak tunggal Hunyo a 12. Mamang, papang, palubusan dakon itimbagak kada kayo? Linet, anak, napagturpos da ka na iti panagadal mo. Kan may sa, at amat ng tinapinta sa plano yo iti nobyom. Panagkunak talaga nakasaganakan, da kayo iti nobyom. Papang? Husto timbaga ni papang mo, anak. Kan nasaya at atao ti nobyom. Nasingpet, awan ti makunami kan kuana. Mamati kami nga agbalin ang nasaya at ti masakbayam ken ni Ador. Ayunak tinaybaga ni mamang mo, anak. Isungay tata nagpakada kakata kami. Awan ti rason tapno agkad kami ti panggapyo ken ni Ador pa nagkalaysa.
Agyaman nakpapang, mamang. Naamuyol ako ma, no kasano ti kinaragsak ko. Gaputa imanugot kayon iti panggap mi ni Ador nga agkalaysa. Adda kayong nagpadpada iti husto nga edad. Sana narumbang alapdan da kayo tamo yun na anya tinasaya at kansaan. Sakit amo mimat nagpinpin na kayo at anak ko. Iswa si papalubos kami kan ni mamang mo, iti plano yo apa nagkalaysa. Ador, adalo man ti Rabii. Di ka kadipay la agawid. Si Kamat, kasla di na kay ayatan ta kayat na ko napagawiden. Saan nga iti kasta? Ngam na puyatan ta nga agpadpada. Idin to ta inton bigatan ti kalaysata. Matuo ka nakpay nga ruda na manguray iti bigat. Numabalin la ko ma, agkalaysatan ithamot lang nga kanito. Ala ni daytoy. Inton bigat lang arodan ti panagkalaysata. Ngam kasla di mo pa yan mauray. Talaga asaanan, Linet. Tati kayat ko, agdan natan. Dahil makabukultan iti pamilya. Sumagmamano lang nga orasan ti orayan. Mapasama kan day tatarigagay mo. Sa bagay. Alang arot, agpakadaak mo tantan eh. Aghalas 11 ni Tirabi. Napuyat tan nagpadpada. Day tangarod kat. Ang mga nagpada ta amaladaw nga agriing inton bigat. Kat awanan ti kasar ang mapasama. Ay, dahil tandi sana mabalin. Diyak umanugot. Isong agpakada akon. Kat pangasim ha. Sa paam ti agriing inton bigat. Tapno makapan kay di simbaan. Tapno matuloy ti kasar. Maladingitan kami kan ni mamang mo iti adayo mo niti din nami, Linet. Ang manyang arod nga eh. Nag-asawa ka, iso masapula palubusan da kan anak ko. Agyaman nakpapang. Aganad kayo kumakanayon kan ni mamang. Di na kami pagdanagan, anak. Si Katerong nga ganad kanayon. Papang. Apay nga yakas la naliday kamat, Linet. Kas kada kayo mamang. Talaga amaladingitan akmat nga umadayo. Ngam, pasat amin day tati plano mi nga agasawa. Gusto timbaga ni Linet, papang. Mamang, napagsaritaan min day ti abanag. Oray edisan kami pa nagkalaysa. Agad-anad kayo akanayon iti lugar apapanan nyo, ha? Adayo ti abra dito'y Benguet. Mamang. Awan ti romba nga pagdanagan nyo, mamang. Kanayon nga aganad kami ka ni Ador. Kat sapay la kuma, taaganad kayo matakanayon dito'y. Kita, tadatan dito abra, Linet. Erugitan ti panggap ta negosyo.
Namnama ka agbalin ananam ay tinegosyo nga irugita dito'y abra. Mamati ka mapaduras ta ti construction firm nga itakter ta dito'y, Lynette. Nangruna kat may sakang inhinyero. Ador. Ag tinulong ta. Iti kasta, agbalin na nabaligi ti itakder ta ang negosyo. Di kagdanag, Ador. Katinulong na kita nyaman a planom para iti binangon ta pamilya. Suportaran ka kanayon. Agyamanak. Kat mabayin iti dayta. At adda na mamati ak nagbaligi ta. Mapaduras ta dayta ang negosyo. Paran to kada kita agbalin ni anak ta. Napnuan arapaap ti binukil mi a pamilya ken ni Ador, manang Emmy. Naladingi tanakman iti yadayok kadamamang ken papang, naragsakak latta, nang runa tanadaras a napaduras mi ti construction firm nga imbangon mi nga agasawa, idinapan kamin iji abra. Saan la agapo ta kinainhinyero ti inturpos ko, no diket gapumeten iti panagsalukag mi ken ni Ador nga asawak. Naragsak kami iti mapaspasamak iti biyag ken iti negosyo mi, agingga nga iti maysa nga aldaw adda naawat mi asurat. Nagkapuan day ta asurat, Lynette. Diyak matamo, Ador. Nga madandanagan ak. Nang runa ta nakabutbutang tila nga tilalaki anang yawat kanyak iti dayti asurat. Anya ti kahit mo asawan? Nakamamak tila nga di lalaki anang yawat kanyak iti surat, Ador. Kasla, saan nga agaramid iti nasayaat? Anya? Day tati agpaiso, Ador. Nan, basag man nga rin tilinaw day ta asurat. Mangted kayo iti protection money. Tano saan? Oraman mi ti pwestoyo. Ay, Diyos ko. Daytoyan ti bagbagak, Ador. Iso na palalo ti panagtibayok itay inawat ko daytoy asurat. Sakit, aglang lang saan ang mapagtalkan di lalaki anang iyawat kanyak. Lynette, pangasim. Di ka kumagdanag. Amang ano mang lukluko lang day jay. Amang ano pa nang luko lang ti may papan iti dayto asurat. Nga Ador, kasano nga ibagam amang lukloko laang dagiti nagtaudan dayta asurat. Basta, saan tapat patsyan ti may papan iti dayta asurat? Manglukluko lang ta sino man na nagtaudan ti surat. Lynette, adala mo ti rabi. Ngam apa yan nakaring kapailan. Oh, apa yan nagsinay kay tinaunag. Anya ti mapaspasamak. Anya ti pampanunutam. Napalalo ti danag ko, Ador. Apay? Idaldawan nga da maawat ta asurat amang butbuteng kadata. Lynette. Amkak nga mga no iti maisa nga aldaw. Makla at taatan. Tapo may sugaya man ti maaw-awat ta apang ta. Lynette, anya ka kadi. Saan na mapasamak day ta kunakmat? Kalmaysa. Alangan mo't nga ipaayta ti kidkid dawn da 600,000 pesos. Dayta nga rudkat. Nagdakkel agatad ti kidkid dawan da. Kita ti negosyo ta day jayan itilasod ti talo a bulan. Isa mabalin ka ni Lynette. Di mo latan ikaskaso day ja surat. Ken dagiti surat ang mauawat mo. Awan na nyaman na dagita.
Lipatin tan, kat saan tan napampanunutan pa eh. Talaga saanan anasaya at dahito ang mapaspasamak. Panagkunak, saan amang lukloko laang ti agipat patulod kada kami iti surat. Inaldaw matan nga adda mauawat mi asurat. Manipod ka dagiti nagpaamam mo akamang dati rebelde a grupo. Marikrik na kasan amang lukloko lang dagijay. Talaga seryoso da iti pangtada. Kat da iti pagdanagak launay. Ma'am. Oh, apay Mario. Ada ka di ibagam? Ma'am, dagiti lalaki yan naka-istambay iti saan munay nga adayo ako mitkita dito construction site. Oh, apay dagiti lalaki. Jay may sa kadakwada, ma'am. Iso ti kanayon niya agiyumay iti surat para kadakayaw. Anya? Tay tatagpay sa ma'am. Agore ka, Mario. Agore ka. Aw, apay, ma'am. Dagiti lalaki adak nakamatam ako mitkita dito eh. Ada igamda? Uwan, ma'am. Nagtagipaltog da. Iso ang nakamamak. Diyos ko. Kaya't nga ron asawan da ito eh. At talaga saan damang ramrabak laang. Seryoso da talaga. Isa pa nagkunak. Nasaysaya at laangan no agtumpal kami iti kayat da. Talaga binulan ng adawatan datay ti kwarta dagiti kamong ti rebelde a grupo. Adora. Manipod ni rugyantan tinangtad kadakwada. Saan dan ngagsarsardan. Awan palyadang agkid daw kadatay ti kwarta kada bulan. Panunutan talaangan nga damot pagsayaatan na. Ta saan da nga intuloy ti pangtada nga uramon daday ti pwestuta. Sa bagay. Nang runa kat agdinamag nga addan dagiti pastag dito'y abra nga inuramda. Gaputa saan anang tad iti kwarta dagiti pagkidkiddawan da. Dayta nga rod kat. No saan ta nga itad ti kayat da. Mga nauramon da mo ti pwestuta. Lynette. Tila ang nakaladladingit. Mga numalugi timbangon ta ang negosyo dito'y abra, Adora. Kat no mapasamak dayta. Awan matlaangan ti pagmamaayan ti amin apa nagsalukag ta. Tinaaramidan mi nga agasawa kadagidi akanito manang Emmy. No saan ati agtungpal iti kayat dagiti nagpabigbig akamang ti rebelde a grupo. Tapno saan da patuluyan ti pangtada a manguram iti pwesto mi. Talaga nakaamamak manang. Nang runa ket siyak a mismo tinakakita anag tagiarmas dagiti lalaki amasansan idin nga umarubayan iti ayan ti negosyo mi. Dirigat namanang dimmakkel a dimmakkel ti gatad akid-kid dawen da kada kami. Isu nga uray no napigsa ti negosyo mi awan matlaeng ti magimulan mi nga agasawa. Takayarigan nan adagiti latan kameng ti rebelde a grupo ti iteg-teggedan mi. Saan ko mat ama ibaga kadagiti dadakkel ko ti amin, taamkek nga amangan no pagawidan dak iti lugar mi, ket jak mabalin a panawan ni Ador nga asawak. Dimteng ti gundaway nga insikog ko ti damo ko mga anak mi ti asawak manang.
Ngam gapo iti nakaro adanag ken stress ko, kastoy tinapasamak. Apay nga kastoy tiriknak. Nagsakit di... Haguray ka. Anya tinapudot nga gay ayos iti lupok. Diyos ko. Dara. Ador. Tulungan nak. Ador. Linet, apa yan? Anya ti mapaspasamakan ka? Ador. Kita. Dara tagay ayos iti lupog. Nagsakit di dyan ko, Ador. Nagsakit. Masapol nga ipan kay hospital, Linet. Ang mga nanya ti mapasamak iti sikog mo. Ipan kay hospital. Talaga, Jakon, may bituran. Sakit di dyan ko. Kasla maawa na anak, hindi po. Linet! Linet! Ador. Adak dito, Linet. Adak dito abay mo. Ayan ko. Adak ka dito ospital. Nakarot sakit ti tiyan mo. Sakit kalata ng pukawan kay tipuot. Naimbaglagan ta na sarapa ka. Tano saan? Nagdiretso ka kumanitiswelo. Oo, nagpaiso. Kat, anyat na pasamak. Kumusta ti anak ta? Linet, awanin ti anak ta. Anya, saan Ador? Saan nagpaiso data? Diyak kumamot kaya tapat siya din. Yung talagang awanan ti sikog mo. Naalisan ka, Linet. Diyos ko. Sinaludsod ti doktor no mabambannog kay ti trabaho. Imbaga ka sa iso a posible ka no ati makagapo no apay anaalisan ka. Kat nakaro a stress kan pa nagpampanunot. Kat amuklatan no anya ti kanayo na pampanunutan. Kan nakastressam. Amuklatan. Ididamo pa ilang. Talaga asahan ako nga umanugot amang tagtay ti kwarta kadagiti awanan ba na makakanigid a grupo. Ngamtap no saan lang nga mariribok ti negosyo ta. Timulok tayo ti kayat da. Ngamgaputak asto ti nagbali na katukad ti amin. Isardeng tanti mangtad kadakwada iti kwarta.
Sino ata dito na umawawag? Hello? Anya? Sino ka? Pinabagbagam na uram ti warehouse mi? Sino ka, kunak? Sino? Hello? Hello? Lynette. Apa yan? Sino din mawag? Saan ang nagpamam mo? Kuna na nga inuram da ka no ti warehouse tayo. Anya? Dahil tatiag pa iso, Ador. Saan nga nagpamam mo di mawag? Ngam kuna na nga inuram da ti warehouse tayo. Gaputa saan ta ka no nga agit itad iti kwarta kadakwada. Mapun ngagpaiso ti warehouse tayo, Ador. Inuram da talaga. Nalabusan da kita awanan pain. Nalabusdan na talaga. Ador. Diakon mabali na palabsan da ita na pasamak, Lynette. Maluglugi lang arudan ti negosyo ta. Gapoy ti panagdaw-dawat da iti kwarta. Ita, kastoy pa iti inaramid da. Impay-paysudan nga inuram ti warehouse tayo. Diyak matan mapalabas pa'y dayto na pasamak, Ador. Masapul ng agbalintan anaturad iti dayto yagon daway. Lynette. Panagkunak, panawanan tapno agkamang takadag iti panakabag iti lintag. Agkamang tan kadag iti otoridad. Wen, husto ka. Agpatulong tan kadag iti otoridad. Tapno maimbestigaran ti may papan kadag iti anapasamak kadata. Pulos malipatan day di petsa, anaikan kami itikirad ti pakinakam, nga agkamang kadagiti otoridad manang Emmy. June 12, 2007. Kagiddan ti panagarubos ti luwak, ti panangisalaysay ko kadagiti otoridad iti amin a napasamak kada kami, agapwanan dagiti makakanigid a grupo. Amin a detalye imbagak kadagiti pulis, ket impakitak dagiti surat nga inaramat daan ang butbuteng kada kami. Awanan apulos ti uray basit la kumaapanagamak ko idi, gapu tanapukawan ti amin kada kami nga agasawa. Ti kwarta anat gadan mi, ti negosyo mi, gapu ta inuram da ti warehouse mi, kan kang runan ti amin, ket ti agbalin ko mga anak mi, nga iso ti mang kompleto itinaragsak a pamilyami. Nagtignay mo't adagos dagiti pannakabagi ti lintag manang Emmy. Ket kalpasan laeng ti sumagma mano abulan,
Kalpasan anak kumpirmarda at talaga ang makakanigid a grupo dagiti nang balasubas kada kami nakamag dagiti otoridad ti sumagmamano akamang da ket ti dadduma na ipadamag a pimusay iti engkwentro. No saan kami kumaatimulok iti kayat dagiti awanan bain, saan da kuma nagruam. Ken no idi pay lakuma ket nagkamang kamin kadagiti otoridad, amangan no naisalbar mi ti imbangon mi a negosyo. Ket kang runaan ti amin, saan mi kumaanapukaw day disikog ko. Ngam anya nga rod manang, nalpasan ti amin, kan saanen ang maisubli pa'y tinapalabas. Iso at ibalakad ko kadagiti makapadas iti panagabuso dagiti makakanigid a grupo, saan kayo abumdang nga agkamang kadagiti otoridad wenno iti gobyerno, tapno saan nyo ang mapasaran ti kinadangkok a napasaran mi kadakwada. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Linet. Pagayam a Linet, umunay ti amin, makipagriknaak iti napasamak iti sikug mo. Talaga asayang pagayam ko, ngam tinapatag, nadusa dagiti nakabasol kada kayo, ket ingkaro dati kinadangkok nga impaayda kada kayo. Podno apakaadawan iti nabalitokan nga adal ti insalaysay mo, tapno saan abumdang dagiti dadduma nga agkamang kadagiti otoridad, no bilang mapasaran dati kas iti napasaram, tapno saan dan alak-amon pay tinakarkaro apagteng, akas iti napagteng mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.